Pierwotny świat nie przypominał świata, który znamy dzisiaj. Po horyzont rozciągała się wodna toń bezkresnego oceanu. Nie licząc szumu morskich fal, pradawny świat otulała błoga cisza, przerywana tylko co pewien czas odgłosami uderzeń w kowadło. To Sfaruk wykuwał w swej niebiańskiej kuźni nowe elementy młodego wszechświata. Iskry spod swarożego młota spadały na tafle pierwotnego morza, sycząc przy tym delikatnie. Mniejsze z nich niknęły od razu na powierzchni, te większe zaś tonęły w mętnych głębinach. Spostrzegłszy to, Perun pochwycił kilka spadających iskier, stworzył z nich gromy i błyskawice oraz nauczył się nimi władać jako swoim orężem. Odtąd miarowe odgłosy pioruna wyznaczały takt upływających wieków. W świecie, w którym istniało tylko niezmierzone morze, czas mijał powoli. Perun pływał po wodnych bezkresach w łodzi wykonanej z promieni światła i obłoków. Pogrążywszy się w samotnej zadumie, obserwował otaczający go młody świat. Przyglądał się chmurom, formowanym skrzydłami łabędzia, leniwie zmierzającym gdzieś za horyzont. Uważnie przypatrywał się morzu. Było ono dla niego ciemne, tajemnicze i obce. Jego powierzchnia falowała i zmieniała się. Raz była płaska jak błyszczące lustro, innym razem wzburzona i pienista. Wtem gromowładny dojrzał w spienionej wodzie kształt jakiś. Mroczny cień przypłynął pod łodzią. Nie wiedział z początku Perun, czy to może tylko jego własne odbicie, czy rzeczywiście coś skrywa się w morskich głębinach. Sylwetka stwora raz jako gadzia, raz jako ludzka się jawi. Wtem zagadkowa postać na powierzchnię wypływa. Głowa porośnięta długimi włosami wyłania się z wody, wbijając w Peruna swoje żółte ślepia. Postać ponura z wyglądu, czoło przyozdobione rogami, o przeszywającym na wskroś spojrzeniu. Kim jesteś? Spytał zaciekawiony gromowładca. Zaproś mnie do łodzi, to ci powiem, odpowiedział morski przybysz. Zaprosił Perun do swej łodzi morskiego wędrowca. Jestem Veles, twój brat, odrzekł rogaty Bóg, wchodząc do łodzi, po czym płynęli dalej razem w milczeniu. Stwórzmy coś razem, bracie. Dobrze byłoby mieć twarde miejsce pod stopami, zaproponował Veles. Tak też będzie, przystał Perun. Płyń zatem, bracie, w morskie głębiny. To twój żywioł. Zanurkuj na samo morskie dno. Pochwyć garść piasku w moim imieniu. Z tego piasku utworzę twardą ziemię. Rogaty Bóg wskoczył do wody i zaczął zagłębiać się w morską toń. Płynął tak przez tydzień, nim dotarł do dna. Pochwycił w szpony garść piasku, mówiąc przy tym: biorę cię w imieniu moim. Ruszył Veles w drogę powrotną na powierzchnię. Jednak zanim się wynurzył, woda wypłukała z jego dłoni cały piasek. Veles dotarł z niczym. Rozzłoszczony powtórzył próbę. Ponownie dotarł do dna i pochwycił garść piasku, wypowiadając te same słowa. Biorę cię w imieniu moim! Po raz wtóry wynurzył się, tak jak poprzednio z pustymi rękami. Zanurkował więc Veles po raz trzeci. Tym razem grzebiąc szponem w morskim dnie wypowiedział słowa: biorę cię w imieniu moim i mojego brata. Kiedy Veles wynurzył się, kilka ziarenek piasku ostało mu się w dłoni. Podał je bratu, który rzucił ziarenka na spienione morskie fale. Piasek zaczął nasiąkać wodą i pęcznieć, tak jak pęcznieje drożdżowe ciasto. Z wody wyłoniła się pierwsza góra z małym skrawkiem lądu u swego podnóża. Zalążek ziemi został utworzony. Chytry Veles nie zamierzał jednak na tym poprzestać. Chciał, aby jego domena powiększała się o nowe nabytki, będące jedynie w jego mocy. Zachował kilka ziarenek piasku wydobytego z morskiego dna, które ukrył w ustach. Chcąc imitować czyn brata, splunął piaskiem z ust na nowo powstałą ziemię. Jednak tam, gdzie spadła jego ślina, nie wyrósł nowy ląd. Zamiast tego jad wypaczył glebę. Powstały nieużytki, bagniska albo jałowe szczyty górskie. W takiż oto sposób Veles pozostawił piętno na dziele stworzenia.